Don marli, finally nangle chelo nelitum dak yo. Kadokave chipaduk pen. Theklong nangtum alangsun kangtui. Yo, don marli. Finally dak le pen atum aphan paklanglo. Hello Peaks tame nangtum aphan ajoine vang pen paklanglo don marli yo. Don marli, non nelitum hedi hotel along kadokave portha hai chotang-et pen non abangke dak isi langsun mo pen neli thanlo waterfall do pu dak, Champawati pusi pu. Dak pen vang amatsi aning chirong amatsi dak portha hai si choronglo, an phophe an longle pu abang. Amatsi non dak pen ke dak langsun along ansi pale thu pulo, dak si lang dam pu dak Champawati alangsun mate a-waterfall. Lasi lalo don marli, episode 1 ke nangtum hadak local ladak si paklang ponlo, non labang episode 2 lo, lasi nangtum alongsi neli vlogs mane regular lang pute la chinipo. Lasi lalo don marli, non abang dak Champawati along ansi pale pulo. Lasi last time nangtum kecheng lapen kejut an nanglangdun thorno don marli. Ko-an tong lang mene, nangtum aphan paklang ponpo last time de don marli. Lapu nanglangdun bomnon. Ante. Langmepik an don marli, a-view hedi lapen tea garden kadokave yo. Pini abang lalo don marli, nanglitum aphan neli si chipaduk pensi nangpaklang ponlo lapen apor kechipi pen nanglitum aphan neli vlogs kepaklangkle hedi ajir ding oson lo jo. Kaprek akam dokok titik amatsi apor chelongdet tilo. Lasi pini abang heloving adim nangtum aphan travelling vang pen nangpaklanglo don marli. Lasi nangtum neli channel along ke support abang teknik der non. Ansose nang support non don marli atum. Lasi nangtum aphan choningri lo. Non abangke nangtum aphan waterfall si nangpaklang ponpo, Champawati waterfall. Dak sitame nangtum theklongpo. Ko-ansi langme ma, lasi lapu kelang abang nangtum vlogs abang pajut thu non don marli de, kadokave sitame. Don marli, non nelitum dak finally a-waterfall along nanglelo, waterfall mane dak arum ansi dolang ho, dak lele lang non dak an palepo yo, la aber an lo ho. Aroi ke don theklonglo don marli. Yo. Aroi lahelo yo. Lalo aroi abangke. Si non dak angsong an palepo, waterfall mate alangsun hedi keklo along an palepo don marli. To lapu nanglang bomnon de don marli to. Alangsun the-o. Don marli, non athak ansi dam bomlo de ho. Chipaduklo don marli de. Kadokave sitame nang support dun non. চলো বন্ধু, কিরকম আজকে ব্লগটা? কিরকম হইব? ভালো হইব? ভালো হইব তো। Ke la kelenglo don marli. Athak ansi dam bomlo non. Hello pik anlo don marli, heba pini thuke. Nangtum aphan ajoine lo. Lapu vlogs abang juje tek lapu lang bomnon don marli de. Kadokave sitame nangpaklang ponthu bompo. Komatne jongsi laso alangsun nangtum langlonglo lapen theklonglo pute comment along than pijin tha, lapen jongsi alangsun abang mo langmesen pute la tame comment along nangthan pachini non. Lapen like ketene der non don marli atum, lapen subscribe vek non. 1K nangpale pivek tha don marli atum. Nang support dun vek tha, neli sitame chipaduk pensi pini nangpaklang ponlo don marli. Lak laplo. Hello pik lang dak gari parking adim pen hedi. Alangsun aroi abangke theklong loklo, alangsun si lele reklo don marli. Lak laplo, pu nanglang thu bomnon de don marli, paklang pon bompo. Pu athak lang bon ho. Aya. Kedam lok lang don marli de, kedam lok lang. Konane alangsun kedo. Pini abangke explore lo don marli. Heloving sitame vangdetlo yo. Jo, alangsun ma theklongle rek ti aroi ke lalo yo. Pu aber lo. Oh, adung an pale nangpo. Langsun alangsi vang ante adung an pale ne. Don marli. Alang jirpo abang thadi, keng harjak anglo narjulemdetlo, lele lang ma pu. Ko nangtong duni. Bang sera ho. Lak laplo don marli. Lasi langsun si nanglang bo, langroi le nanglang, ali pusi pali vekpo. Ajat pen don marli, neli promise lo lake. Phang-ok siplo, pida pen hem pen kevang abang, kevang abangke. Adap arni ta suse lam abangke di, masing samji. Non abangke phang-ok. Jo. Don marli, finally nangle chelo nelitum dak yo. Kadokave chipaduk pen. Theklong nangtum alangsun kangtui lake nanglitum apharman lo don marli, lasi nangtum ke-support abang ting ni derno. Pudamlo pute labangke Karbi Anglong ma border lo pupu, a border Nagaon district pen Karbi Anglong border laso adui alongsi dolo, kangtui soli don marli, olang nangkeli kadokave nangtum theklonglo jo. Ingsam dopset non si ongben de kephang ok apun sirpo hedi. Ingsam dop lo don marli, domepik anlo jo, dak kedo ingsampiklo, nalus nile dole noi putame thang alam lo, domepik anlo jo. Ingtui ta ingtuipik don marli jo, nangtum theklonglo jo. Ingtuipik an lasi don marli, nangtum ke-support abang tingnek derno de don marli lapen ansose ladak chole pu kali lapen kaprek kaprek a-vlog sitame lapen kaprek kaprek adim sitame lapuson explore dam pen lang thonam paklang ponbomji. Pini sitame nelitum Helo Peak kevang Diphu pensi vanglo. Lasi lalo don marli, non abang adung an pali pode don marli, harlong litpik jo. Jo. Kengau chiplok laplo. Phang na phang okpik an. Non dak adung an palipo. Kengau chiplok jong ko tiko. Inglitpik ke. Inglitpik an don marli. Arve kejang ateng jo. Lasi, oh, kengau chiplok jonglo. Adung an pen nangpaklang pode don marli. Adung an pen, adung an pen, adung an pen. Ning arongpik anlo don marli. Jo de, adung anlo lake jo. Jo. Woo! Ning arongpik anlo. Woo! Jo, don marli. Finally, dak le pen atum aphan paklanglo. Helo Peak sitame atum aphan ajoine vang pen paklanglo don marli jo. Bondhu, kerokom re? Jo, don marli, theklonglo nangtum. Lalo jo. Woo! Don marli, adung anlo non abang, adung an masi nangtum aphan paklanglo. Woo! Ning arongpik anlo jo, ingtuipik an don marli. Ingsam doplo apun hedi dopik an. Kele ning sam doplo jo. Anisi dole non pada thang kesung avelo don marli, ekdom jo. Arve kejang ateng apun sir hedi dopik an jo. Non si ning sam doplo don marli, khailo pen kevang atum aphan paklang longchilo. Woo! Arve kejang ateng lo don marli. Ase de hedi. Thepik an. Lam kaningje ase abang arjulongle pinlo bon. Jo. Dak arum pen angsong nangpaklangpo don marli de. Jo, don marli. Ingtuipik an jo. Jo. Alang naklo hedi aju dopik an don marli. Jo. Apun sir thike don marli jo. Theklonglo bon nanglitum jo. Jo, lahai apun sir lo jo. Jo, lahai ke, lahai ke apun sir hedi. Dopik an jo. Kangtui le kangtui. Woo! Jo. Emang lama beng reng lama pulo don marli, dak nangle rok ke. Anta non abang hedi. Lang kethep apor cholang. Mo arve jang athe lang thepik an don marli dak hedi. Lang nangkeli lang mepik an jo. Woo! Jo. Don marli non nelitum dak pen kedam thupo pulo, lasi nangtum aphan dak cinematic shot lapen kadokave nangtum aphan dak nangpaklanglo. Alangsun ke lalo, mo nangtum tame nangjui pute nangjuinoi. Lasi lalo don marli pini vlogs ke la-an avelo. Dak local ladak lapen dak Champawati waterfall. La hini episode ke la-an avelo don marli, mo kaprek arni lapen kaprek a-vlogs atum kadokave tame chetong thunang, lasi pini a-vlogs jongsi hini episode tame langmesen pulo tangte nangtum tame nangpivek tha lapen like pinon don marli lapen share non ansose pachethang nang lapen ansose laso alangsun tame padevelop nang, non an develop o-e lang pusi ansose padevelop nang don marli. Lasi non nangtum subscribe vek non don marli lapen bell icon tame on non lapen kangtinglo pusi hem achedam pulo Diphu an helo piklang. Lasi hem kele kangting bubon don marli chini pinlo, sitame la-an helo don marli, nangtum aphan ajoine chepaduklang lo si. Kadokave nangtum hini episode tame kelangpo choro lo, kadokave aphan tame. Lasi pini vlogs la-an helo, dome thangme kardom, anuttin aphan tame. Mo next episode mate kaprek asin along chetong thunang. Bye bye.